Selamat datang di UPTD Puskesmas Banjarangkan II. Saya, Ari Mariani, perawat di UPTD Puskesmas Banjarangkan II. Tahukah Anda, penyakit saluran pernapasan merupakan salah satu penyebab utama kematian terbesar di dunia. Penyakit ini menular melalui percikan air liur saat penderita mengalami batuk maupun bersin. Nah, perlu diketahui saat Anda batuk maupun bersin, Anda berpotensi menyebarkan ribuan bahkan jutaan virus, bakteri maupun kuman ke udara yang nantinya akan dihirup oleh orang di sekitar Anda. Untuk mencegah hal tersebut, mari kita terapkan etika batuk yang benar dengan cara yang pertama, saat Anda batuk ataupun bersin, selalu gunakan tisu untuk menutupi mulut dan hidung Anda. Contohnya seperti ini. Yang kedua, jika tidak ada tisu, Anda bisa menggunakan lengan baju bagian dalam, bukan telapak tangan. Contohnya seperti ini. Yang ketiga, Anda juga bisa menggunakan masker yang menutupi mulut dan hidung selama Anda mengalami batuk. Jangan lupa segera ganti masker bila kotor maupun basah. Yang keempat, segera buang tisu dan masker setelah digunakan ke dalam tempat sampah. Yang terakhir, cuci tangan dengan air mengalir dan sabun atau hand sanitizer. Demikian informasi mengenai etika batuk. Mari kita jaga diri, keluarga maupun lingkungan agar terhindar dari penyakit menular maupun infeksi dengan cara menerapkan etika batuk yang benar. Sekian dan semoga bermanfaat.